Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Y oyente bon nochi. Anto nos aki bek den nos programa, den Abo ku nos programa Era Nobo pa Abo huntu ku abo pa Kòrsou. Nos a bisa ku nos ta bini un be pa luna, despues di elekshon nos ta wak ku nos ta hasi e parti ei. Pero na promé lugá, ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i nos ta dal bai awe kaminda nos lo papia riba e análisis ku nos tin. Anto vota pa ken? Esei lo ta e konklushon. Pero nos tambe ke papia riba kosnan ku a pasa. No pa kritiká, so nos no t'ei pa kritiká. Pero un lamento sí nos tin ku ekspresá nos mes pasobra tin hopi kos ku mester por bai otro forma ku nos no ta mira kon nos tin ku hasié. Anto, aki nos tin diferente grupo den nos komunidat ku mester duna guia, mester duna direkshon ku no ta hasié. I nos tin tambe otronan ku tambe mester bini huntu, esei ta e grupo grandi den nos komunidat, ku mester bini huntu pa tambe ta envolví di tur e kosnan ku ta sosodiendo den nos den nos sosiedat òf nos komunidat òf nos pais. Tampoko no ta wòrdu hasí. Anto esei pa nos ta un lamento. I nos por bai riba e gruponan pa papia riba nan. Por ehèmpel, nos tin e pastornan ku mester duna guia. Pero nan ta bezig ku otro kos ku no ta e loke nan mester hasi. Anto ora bo bin ku enkuesta, e mester ta den un direkshon pa bo saka afó kiko abo a hinka den. Anto esaki ta manera un kòmpiuter, por ehèmpel. Un kòmpiuter bo ta hinka e datonan aden, anto ora bo sende e computer bo ta haña e informashon bek. I esei ta mesun kos ku ora nos duna instrukshon òf nos duna guia na otronan, nos mester haña un feedback, nos mester haña respons pa en bèrdat nos por papia ku otro, dialogá ku otro pa yega na sierto solushonnan. I semper nos a papia riba solushon. Semper nos a papia riba bini huntu. Ban sinta huntu, ban papia pa tur di nos haña e oportunidat pa trese nos puntonan dilanti pa yega na e solushon. Pero, lamentabelmente, esei no ta sosodiendo ainda. Awe nos por bisa, ya ku mi tin, mi, mi, mi no a lubidá riba dje, pero mi a kuminsá, nos tin otro hende den tras di e, e bòrchi di e, di instrumentonan, ku ta Khalil. Khalil a tuma over for di Durley, por lo pronto. I nos tin a bon bini tambe pa e, e yudansa ku e ta dunando nos pa tra pa ta tras di e instrumentonan, e bòrchi di instrumento ku tin su dilanti. I naturalmente nos tin nos amigu Romeo Tur aki. M'a kuminsá, m'a drenta den e e e e programa. Sin hasi e partinan ei. Pero nos sa di otro. Nos tin Romeo Tur aki ku tambe por duna su introdukshon i pa nos en bèrdat yega na e punto unda nos ke bai. Pakiko eigenlijk nos tabata papia tantu tur djaweps? Pero aparentemente e mensahe no tabata yega òf no ker a yega òf òf hende no ker a tuma e e e mensahenan ku nos ta bin kuné. Kaminda nos ta papia riba amor, union, pa nos ta huntu, pa nos huntu desaroyá e pais aki. Anto nos ta kinan awor aki. Mayan tin elekshon. I tur hende ta papiando, ta bo derechi, bai vota, bai vota. Pero vota pa ken? Esei ta e pregunta, vota pa ken? Ora bo tende awe of durante es dianan aki, tur hende ta biniendo ku kosnan ku nan mester a hasi i nan no a hasi. Nan no konsultá ku pueblo. Anto esei ta e afan ku nos ta tin, e pashon ku nos ta tin pa en bèrdat pueblo por bini huntu pa papia riba e diferente puntonan ku ta na nos, di nos, pa nos, pa nos por logra e solushon pa Kòrsou. Mi no ke papia hopi awor aki, mi ta laga Romeo papia promé, anto pa mi bin, pa nos bin bèk, anto pa nos dialogá. Awe en bèrdat un diálogo, manera den outo nos ta papia, ora nos ta huntu nos ta papia, anto yori pa abo tende e pensamentu ku nos tin, kon nos ta pensa, i si abo tambe ta di akuerdo. Pero ta tur kos bo por ta di akuerdo, bèrdat. Pero en bèrdat nos tin ku yega na un punto kaminda nos por logra e union pa Kòrsou aki. Romeo, bon nochi un biaha mas. I awe manera nan ta bisa ta e gran anochi pa e gran dia mayan. Pero pa mi e no ta un gran dia at all. Pero dal bai Romeo, anto nos ta bini bèk riba e partinan ei. Bon, un felis anochi pa bo tambe Huug y un felis anochi pa nos amigo bon Khalil cu ta pechen pa un otro un bon amigo di nos Durley. Bon, e tema y e topico djawe eleccion 21 di maart, djabierne 21 di maart 2025, pa ken vota? Pasá, Hugh, si bo puntra ami pa ken vota, bèrdat? Si bo ta hasi mi ami, Romeo Henry Tuur, e pregunta pa ken vota, lo mi hasi un análisis di lista. Lo mi no wak, lo mi no wak e partido A base di e individuonan riba e lista lo mi por yega na un konklushon. I mas yega aba. I lo mi divulgá kiko ami a yega na dje i ya, no no kort door de bocht ni kort gezegd, Ami lo bisa pa ken no vota. Awel si. Si bo por bisa pa ken vota, ami lo bisa pa ken no vota. Berdad? I enseguida lo consecuentemente lo mi sigui cu mi analisis. Si mi wak general tur pero tur lista. Mi wak e personanan riba e lista ei, mi te bai wak performance. Berdad? Te ora ei mi te yega na, mi no ta bai menciona nomber, paso nan ta hopi, pero mi ta yega na algun hende Lo mi buta un vraagteken. Kon ta bisa vraagteken na? Interrogatorio. Un interrogatorio tras di nan nomber. Tin di nan ku mi lo buta un krus i hala un strepi dor di nan nomber. Tin di nan lo mi buta un venke masha leve mes i tin di nan ku lo mi bisa òf poko di nan lo mi bisa ku e hende aki meresé mi voto òf e meresé a lo muy ménos un chèns pa demonstrá. Dus si mi analisá henter e lista i no di un lista òf un partido spesífiko pero di tur e ta mesun kos. E ta mes mesun kos anteori mi ta bisa vota pa niun. Esei ami ta yega bon vota pa niun no vota blanku no no gewoon no vota pa niun. Bo sa Hugh mi a sigui analisa anto mi ta mira Situashon di pais no ta kaótiko, e ta krítiko. E ta hopi krítiko. Kosnan ku ta sosodé, kosnan ku ta bai bini, desaroyonan ku tin, nos pais ta na un bèrgwensa masha masha grandi mes. Awor, un bèrgwensa nashonal. Danki Khalil. Nos ta na un bèrgwensa nashonal. Awor ta keda na kada hende ku ta drenta e urna ei pa vota, si nos ta hasié e bèrgwensa mas grandi, masal, anto aplaudié, òf nos ta purba di mendigá e bèrgwensa ei dor di bo voto. Bèrdat? Sí. Dus. Lo mi bisa vota zikun bo konsenshi. No bai vota a base di emoshon. Maña pechi, maña flanel, maña diestorin, maña kiko, maña torno i pió bende bo voto. Pió ainda di buta bo voto na benta. No. Bo pais no ta na benta. Bo mes, bo yunan, bo famia, bo generashonnan ku ta bini despues bo, tampoko no ta na benta, pero bo ta buta nan na benta, tòg? Hm? Dor di bo akshon mayan Dios ke, den e urna ei, bo so ku bo so ku Dios, no ke telefòn, bo ta bai determiná si nos ta hasi e bèrgwensa nashonal mas grandi mundialmente òf nos ta mendigá e bèrgwensa ei i ban traha huntu. Ban traha huntu pa drecha lokual ku ta bayendo robes, pa mehorá lokual ku ta bayendo bon, lo ta masha poko, pero en todo kaso duna nos pais un direkshon na tinu. Awoki nos ta tur fo'i tinu ku tin i lo mi no ke reflehá bèk riba un post ku a m'a mira ku mi a gusta masha hopi mes kon ta kon ta kue zwijn. Zwijn ta un porko salvahe kon bo ta sera nan. Kon bo ta gara nan ku e ta mesun kos praktikamente ku kon bo ta kue un makaku. Un maka, kon bo ta kue un makaku ta simpel. Di unda e dicho bakoba pa kue makaku a sali? No ta e bakoba ta kue makaku, e makaku ta kue su mes. Kon? Ta traha manera un kanasta. Bo sa un kanasta? I e kanasta ei tin un entrada i e mesun entrada ta sirbi komo salida. Pero e entrada nan ta trah'é konis, ke men di manera un trèktu. Den e kanasta e e persona ta buta un bakoba. Dor ku ta generalmente konosí ku makaku gusta bakoba, e makaku, un bestia hopi inteligente, ta hinka su man eiden pa e kue e bakoba i una bes e tin e bakoba ei tené, e no ke lag'é bai paso e bakoba e ke, pero e no por saka su man tampoko. E makaku. Ta dje blesé ei ku e no ta realisá ku si e laga e bakoba ei bai, e ta saka su man bèk. No, pasobra ta e bakoba ei e ke tòg. I asina ei ta kue bosnan. Asina ei ta kue makaku. Bèrdat? I monkey see, monkey do. Esun makaku a mir'é, ah, el a logra kue makaku, e otro un kanasta, e ta bai purb'é. No ta realisá ku si laga e bakoba ei bai, bo ta saka bo man. Bèrdat? E bakoba ku nan ke kue bo kuné, pa kolmo ta un bakoba venená. Dus, bèrgwensa nashonal ta abo komo individuo ta determiná si nos ta Felis den e bèrgwensa ei, si nos ta biba kuné, nos ta hasié mas grandi i nos ta aplaudié òf nos ta mendig'é stòp'é. Awor, Romeo, manera bo ta papiando ei, tur rason mi ta duna bo, i ta manera nos ta papia tur bia, pero e asuntu ei, Manera bo ta bisa, e lo wòrdu kondusí, e lo wòrdu guiá pa yega na e loke bo ta hasiendo kaminda e e makaku ta hinka su man anto e no por sak'é pasobra e ke tene na loke el a haña No, òf e ma e e e e e el a el a kohe tene. Anto nos ta nos a mir'é durante e último tempunan aki kon Manera bo ta bisa kon ta koe bakaku Wak. makaku ku bakoba. Bo sa ki ta bèrgwensa, Hugo Lopez? Bo sa ki ta un bèrgwensa? Bo sa ki ta un bobedat? Un kiko? Un bobedat. Bobedat. Mi ta mai, mi gusta duna komparashon tòg. Bo elogiá i mi no ta referí na nun hende spesífiko, pero esun ku ta elogiá un mandatario, un minister, pasobra e minister ei a buta lus, el a drecha kaya, el a hasi kiko, el a hasi tòrnu, el a parti sèn pa loko, ta meskos ku ora bo yega na un ATM, Bo ta hinka bo koude, bo ta hinka bo pas, bo ta hinka bo koude, bo ta saka sèn, ta mesun kos ku bo ta elogiá e ATM ei pa a duna bo bo sèn. Korekto. Bèrdat? Korekto. Dus ta mesun kos. Awor yam'é makakeria, yam'é bobo, yam'é koe kèns, pero ta asina e ta. E komparashon no tin mihó komparashon ku esei. Bo a yega un ATM, Bo sa bon bon ku bo tin sèn riba bo kuenta, bo ta hinka bo pas, bo ta buta bo koude, bo ta primi e kantidat di sèn ku bo ke, e ATM ta hasi rrrr saka e sèn ku bo a deseá di haña, anto bo ta elogiá e ATM, e ta un bon ATM paso el a na mi mi sèn. E ta mesun kos. Bo ta elogiá un hende pa lokual ku e ta butá einan pa hasi. E no ta butá einan pa despresiá lo e fondonan ku tin, no. Meskos ku abo lo no despresiá bo fondonan ku bo tin riba bo kuenta, bèrdat? Pero e ta mesun kos. Bèrdat? Mes, mes, mesun kos. No tin un manera mas simpel pa kompará esei kuné. Bèrdat? I un parlamentario, un minister òf whatever ku ke broma ku el a hasi kiko, el a el a traha tantu lei, el a kiko, el a hasi to. Wak, bo ta ser pagá pa hasi e kos ei. Dus bo ke pa mi elogiá bo pa bo tarea ku bo ta butá einan pa bo hasi? No, no mester elogiá bo, mester felisitá bo sí, ku por fin bo a komprendé ki ta bo tarea. Bèrdat? Dus mi no ta mira elogio ni aploudimentu ni ki, no. Si otronan nunka no hasié, Ta pasobra nos a paga, nos tur huntu a paga e hende i p'e hasi nada. Korekto. I nos ta aplaudié, he, bon parlamentario, he, bon minister. P'e sinta henter dia hasi nada. Sinta hunga mooi weer, disfrutá di e benefisionan ke tin, paso e por yama rònt mundu por nada. Sin ku niun hende bis'é nada. Pero gobièrnu, abo, ami, nos tur huntu ta paga e gastunan ku e ta hasi. Bèrdat? Anto nos no ta informá nos mes pa nos sa kiko ta nos derecho, kiko ta nos obligashonnan. Nos no ta informá nos mes pa sa kiko e parlamentario ei mester hasi òf keda sin hasi. Anto atrobe partisipashon ta bin ta lur. Si bo laga esun ba vota p'e pa lag'e hasi su kosnan, anto bo no wak kiko e ta hasiendo. Pa wak si en bèrdat e ta hasiendo e kosnan korekto, anto bo ta elogi'é tòg. Anto er nos bin bèk riba e bobedat ku nos tin den nos pueblo sigur. Pasobra en bèrdat e tin su tarea. E mester bini ku un vishon. Tur hende grita, Mi ke plan, mi ke, mi ke wak plan. Pero e plan abo komo pueblo tambe Mester ta mester partícipe. yuda partisipá pa yega na e kosnan ku nos mester den nos, den nos, den nos komunidat. Pero si nos keda afó, keda lag'é hasi i deshasí, bo ta bira dependiente di dje, anto tur kos ku e hasi bo ta aseptá sin mas. Anto e kos ei no por sigui dje forma ei. Esei eigenlijk ta e puntonan ku nos a trese dilanti durante hopi tempu. Ta p'esei nos a papia riba nos no por lucha pa bo sin abo. Ta p'esei nos a bisa ban sinta huntu, ban palabrá, ban papia, ban dialogá riba kiko nos ke, unda nos ta bai. Pero niun hopi hende no ke tende. Bo sa, Hugh, Sin embargo, tin algu tòg ku mi ta apresiá, bèrdat? Pasobra echo ta ku nos no a pasa pre-elekshon. Era nobo no a pasa pre-elekshon, pero era nobo a pasa pre-elekshon tòg. Bo sa dikon? Paso tin un determinado persona, por sierto e ta un minister, ku ta papiando awor aki tur e kosnan ku tur tempu nos tabata papia den tur e programanan. Asta tin bòrchi di propaganda di dje tur kaminda ku bo por pasa bo ta mir'é riba kaminda Brievengat e ta pesta di e kos ei ku e ta papia di ban hasi kosnan huntu. Si e ta practica locual cu e ta predica, ta otro. Pero a lo muy menos ta usando of ta papiando cosnan cu a traves di tempo y dianan, siman aden, siman afo, nos tabata papia of lo sigui papia tambe den nos programanan. Correcto, correcto. Dus p'e banda y si lo mi. He got the message. No, correcto. Sí, pero e ke un ignorante, ke un na mi no sa, pero mm -hmm. ok. Pronk numa ku pluma nan di otro. Ta nada. Sa. No, wak, en verdad, wak. Tin hopi kos negativo, pero no te kosnan negativo so nos tin ku wak. Manera bo ta bisa. Tin kosnan positivo ku ta tumando lugar. I en verdad, manera bo ta bisa, Tin politico awor aki ta papia di union, ta papia di huntu, ta papia di nan ta hasta di ta papia di Dios. Nos ta papia riba manual, e manual cu nos tin cu sigui. Anto tin algun cu a cuminsa ta propaga of promove e cosnan ey. Pero. Tell the people what they want to hear. Yeah, right, right. Bisa nan, Right, no bisa bisa nan, nan sí. bo berdad, pero bisa Correcto. nan locual cu Nan nan ke ke tende. tende. Sí, Esei esei ta nan ke berdad. tende, bo ta bisa nan. Correcto. Anto E esei. pa koba pa kue makaku. Sí, correcto, correcto. Anto yo rei, bo mester sa, bo mester sa e profundidad, bo mester sa kiko bo ke, kiko bo ke logra. Anto si bo no sa esei, Bo ta kai, manera nan ta bisa na hulandes, je valt zeker door de mand. Pasobra bo no sa e detayes, bo sa solamente e parti superficial. Anto ora bo kuminsá, bo ta ripará ku tin mas ku e detayes, ku mas ku e superficialidad ei, ku detayes mester konta pa bo logra e loke bo ta papiando riba dje. Anto si bo no sa e profundidad of e detayes, bo ta kai. Bo ta bai rei. Si, bo ta kuminsá rei, i anto hasi rei bo lokual ta ku bo ke. faya sigur, I sigur. bo ta bai kai den e mesun drive di semper ku bo ta bai hasi lokual ku bo ke. Korekto. Anto si nos ta papiando riba un unidat, nos ta mira, manera bo ta bisa, e pre-elekshon nos ta mira, nos ta boga pa kambio sigur. Anto den e pre-elekshon nos ta ripará òf nos ta mira diferente partido ku tin un liña. Awor, si tur e liñanan ei a bini huntu i traha huntu, lo nos a hasi un trabou hopi mas mihó pa Kòrsou. Tremendo, tremendo. Pero atrobe e ami, ami a prevalesé. Bo di nada bisa, Ami ta esun ku ta bai, ami ta esun ku ta logra. Pero riba bo so bo por logra, pero e ta bira mas largu ku si nos uni forsa i pa nos kana huntu. Wak, e union ei ta bini, sí, pero e ta bin despues. Despues di mañan bo ta bai mira kon e partidonan ta bai uni, nan ta bai forma, gana anochi. Perde meinta, etcetera, etcetera. E fenomeno ei ta gewoon standaard. Pero esei no ta un union berdadero. Esei ta un union ficticio. Correcto. Anyhow, laga nos no califique pa loke e ta, pero e ta, lo mi no bisa e ta robes tampoco, e ta pa e motibonan robes. Correcto, yes. Di akuerdo. E no ta robes. Uni no ta robes. No ta robes. Uni pa e motibunan robes si ta totalmente robes i fout. Anto ora nos wak e manual atrobe, nos ta mira Babilonia kaminda nan a uni forsa, pero motibunan robes. Anto esei ta bai pasa atrobe. El a pasa hopi aña anterior, e lo bai pasa atrobe. Anto esei nos tabata purba òf ta atvertiendo riba e parti ei pakiko nos tin ku uni forsa i uni forsa riba motibonan korekto. No sin mas, no pasobra abo sa algu ami no na ami no por sa. Bo por siña mi si, mi por siña for di abo, abo por siña for di ami. Anto t'esei Nos meta, nos vision semper tabata cu nos ta papiando riba dje. Anto eynan atrobe den e analisis aki nos bai hopi profundo riba tur e cosnan aki cu nos ta papiando. Nos no tin tempo pa bai den profundidad di esey awor aki. Awor aki. Pero e ta bini bek despues, nos ta bin bek atrobe bin papia riba tur e cosnan cu nos a papia prome cu 21 di maart. Anto nos bai papia riba nan atrobe. Meskos, den añanan anterior a papia riba diferente punto, diferente grupo. I nos ta mira e bèk, kada bia e ta bin bèk. No tin nada nobo bou di e firmamentu. Tur kos bon ta bini bèk, tur kos malu tambe ta bin bèk. Pero ta nos t'esunnan ku mester hasi e kambionan, kambio di e kosnan robes pa hasi nan korekto. I si nos no hasié, nos ta sigui bai den maldat, nos ta sigui bai den kosnan robes. Anto esei nos tin ku evitá den e pais aki. Nos tin un pais, nos ta un pais bendishoná, pero e awor e pais ta bendishoná, awor e hendenan ku ta riba e pais, den e pais ei awor, nan tambe ta bendishoná. Bo ta bendishoná ora bo ta hasiendo e kosnan korekto. Anto e ora bo ta mira resultado positivo. E ora bo ta mira resultado bon. Pasobra nos tur ta yuda otro. Nos tur ta kompartiendo ku otro. Nos tur ta koperando ku otro. Nos tur ta hasiendo kos pa otro, ku otro, pa otro. Anto einan nos ta. Einan nos lo yega. Den siman tambe, abo tambe nan hasi e pregunta ei. Ku tur e kosnan ku bosnan a papia, esta ku nos a papia, kon bosnan ta bai hasi vota? Pa ken bosnan ta bai hasi vota? Esei ta e pregunta i ta esunnan ku ta na altura, ku ta skuchando nos kada biaha, nan ta tende nos, anto nan tambe a bin bei bisa, Kon por ta kiko bosnan por bai vota riba dje? Anto mirando e pensamentu ku bosnan ta tin, e pensamentu ei no ta kuadra ku tur esunnan ku ta papiando riba loke mester hasi òf loke mester sosodé. Anto einan nos ta yega na e punto atrobe ta pa ken nos tin ku vota, vota pa ken. Einan nos ta yega atrobe. Di manera bo a bisa Romeo, ora bo analisá e partidonan por No e partido, tin, e e hendenan, lista. e hendenan riba e partidonan òf den e riba e listanan tin ku por tin bon pensamentu, pero nan ta riba e lista robes. Awor tur esunnan ku tin e bon pensamentu ei join ku otro. Anto kaba ku e kosnan robes ku ta tumando lugá, nos Kòrsou lo progresá 100,000 biaha. Bon. Esei ta e puntonan ku nos ta den. Anto ora bo wak e partidonan, bo ta mira ku tin ku ta pa independensia, tin pa desaroyo ekonómiko, tin pa kontra korupshon, tin penshonado ku a bini dilanti. Anto tur di nan ta riba nan mes. Atrobe nos bin bek riba e union of e huntu ku nos mester ta. Si tur e partidonan of tur e hendenan ei a bini huntu, lo nos por a logra bienestar, progresividat, progreso pa nos pais zuiver zuiver. Mi ke trese algu otro dilanti no Romeo. Por ehempel, esun ku tabata den of laga mi bis'e den forma aki, periodistanan ke tu bai tabata entrevistá esunnan ku ta tei, pero nan no tabata tuma e molèster pa bai entrevistá esunnan ku tin ideanan nobo, ideanan fresku. Anto ora nos wak awor aki, i ta kada bia promé ku elekshon bo ta haña e kos ei, tur hende ta bini bin papia nan kosnan, nan plannan. Awor ora mi yega na e parti ei mi bisa esunnan ku tabata den oposishon, Awor aki promé ku elekshon bo ta bin ku plan, baña kuater aña pa bo por presentá bo plannan, pa mustra, na lugá di kritiká otro personalmente, kritiká otro pa loko, traha riba bo plan i present'é, anto wak si e otronan ku ta den koalishon òf whatever ta aseptá sí òf no. E nan nos ta ora nos papia riba e kosnan aki pa nos yega huntu pa bienestar di e pueblo. Pero si kuater aña bo a kritiká so, bo ta tei bo no a hasi. Awor nan ta kritikando bo. Awor abo ta kritikando bèk na lugá di bo bin ku bo puntonan pa en bèrdat e bienestar di e pueblo. Pa ken bo por bai vota den e forma ei? Pa ken nos por bai vota den e forma ei? E ta hopi skur, hopi skur. Nos a papia ku hendenan pa en bèrdat nos bini huntu. Ta tin gruponan ku a bini ku sierto pensamentu i nos a bisa ban sinta pa nos papia riba e puntonan aki. Pero nan hala tras. Kaminda nos ta mira ku e pensamentu tabata bon, pero no ta tin follow up. E follow up no ta tei. Nos si ta tin sierto pensamentu kon pa hasi despues di e akshon ku ta tin. Pero òf nan a kobardiá òf ta miedu nan ta tin òf nos no sa. Pero nan a hala, nan no nunka no a bin sinta pa papia. Pero awor aki ta tur hende ta kritikando. Awor aki no ta e ora mas pa kritiká. Nos tin ku wak kon Kòrsou mester wòrdu drechá. Nos tin ku wak e bienestar di Kòrsou i e huntu ku nos mester ta pa nos por logra. Kita e bèrgwensa ei fei nos kara. Ei, ei, ok, ok. I Hug, pa añadí lokual ku bo ta bisa hoy, e personanan ku nos a papia kuné, e gruponan, nan no a komprondé ku nan kada un su pensamentu i liña di pensamentu i vishon ku nan tin no ta morde e otro. Ze bijten mekaar niet. Nee, no, serio. Nan no ta morde otro. Es mas, e lo ta hopi benefisioso pa traha huntu. Abo ta boga pa independensia, ban traha huntu riba independensia. Abo ta boga pa un ekonomia booming, ban traha huntu riba dje. Alabes traha huntu riba e independensia. Berdad? Dus asina nos tin diferente punto, yama nan punto di lansa si bo ke, ku den un bepaal, un un determinado streaming, liña, ku nan bo bin huntu, nan no ta morde otro. Korekto. I manera di i envolví pueblo aden. Anto si bo envolví pueblo aden, bo ta dunando Bo ta e haña mas idea. partisipashon, bo ta haña mas idea, korekto. Anto esei nos tabata propagá, esei nos tabata promové kada bia. Anto dor di esei nos ta lamentá, nos no ke kritiká, nos ta lamentá ku e mentenan a bira, manera Romeo a bisa, a bira wabi, wabinoso. Laga mi usa e palabra ei, wabinoso. Kaminda nan ta haña Kaminda nan ta haña kos i nan ta kore tras di dje. Anto nan no por saka, nan ta hañ'é, anto nan no ke saka, nan ke sa, nan no por, si, nan ta laga bai pa en bèrdat pensa, korekto, pensa na tinu pa en bèrdat logra e loke nos ke logra. Anto einan e lamento ta bini. Tin bia mi ta drumi riba kama òf mi ta kana den kurá. Anto mi tin gana di yora di e lamento. Yora pasobra hendenan no ke komprondé e direkshon. Hende no ke laga e kos ku nan tin tené, nan no ke lag'é bai. Ta manera e makaku ku no ke laga e bakobo bai. Pa liberá su mes. Pa liberá su mes, korekto. Ke men Einan, anto e rei mare. No, mi no ke usa e mare nunka mas. Ora, ora nos bini huntu, nos por logra tur kos. Ora nos koperá ku otro, nos ta logra tur kos. Ora nos traha ku otro, nos ta logra tur kos. Anto einan nos ta. Einan nos ta. Nos tabata usa kada biaha mare nos por uni, mare nos tabata. No, ora nos uni, ora nos bini huntu, ora nos hasi, no papia so, pero hasi, nos ta logra tur kos. Pasobra tur nos mentenan lo ta den e mesun direkshon. Nos nanishi lo ta den mesun direkshon. Anto ku nos nanishi den mesun direkshon, nos ta sostené otro pa nos por logra yega. Anto yori nos ta bini. Pues, mañan meinta òf mañan durante dia tin hopi hende fanátiko etsetera lo bai kore hasi nan kos. Nan ta kore bai hasi nan kos. I manera bo a bisa promé, lo tin ku ta ignorante, lo tin ku ta bobo, lo tin ku ta sabí, lo tin ku ta ku tin un bon pensamentu. Ami, si mi por papia pa ami, Huug Lopez, ami ta keda mi kas drumi. Ami ta keda mi kas, mi no ta gasta mi gasolin ku ta subi kada biaha, el a subi atrobe poko dia pasá, el a subi atrobe. I si bo bai vota tòg, vota konsiente. Konsiente, korekto. No vota a base di. emoshon. Korekto. Pasobra maña kiko e hende ta bon, mi ta vota p'e. No. Paso maña un pechi, No. kiko. No, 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 no. Esei no ta Esei yuda. ta pa vota a base di emoshon. Bo ta meskos ku e makaku ku no ke laga e bakoba ei bai. Kaminda nos mester ta na tinu kiko nos ta hasiendo. Ta p'esei Romeo ta papia riba vota konsiente. Bo mester ta na tinu, pero bo mester ta informá. O si bo no a informá bo mes durante e añanan, en bèrdat lo bo bai hasiele inkonsiente, lo bo bai hasiele a base di emoshon. Pero nos no ke, nos no ta duna un un stemadvies, un konseho di voto, nos no por duna esei pasobra nos no ta mira pa ken e kos ei mester bai. Kue kue Kada ken. Kue un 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 bòter buta fruminga kòrá ku fruminga pretu den dje. Sí, sí. E fruminga nei ta biba na pas ku Sí, otro. sí, sí. Tu. Kue e bòter sakudié, Sakudié e. ki ta bai pasa? E Bringa fruminga mi. nei ta Sí. bringa ku otro Sí. pasó esun pretu ta kere te kòrá, e kòrá ta kere te pretu. Nun hende no ta realisá ku ta abo a sakudí e kos ei, trese e konfushon ei. Juist, juist. Bèrdat? Juist. I por fabor, laga e bakoba bai. Liberá bo mes. Sí. Mi no por kansa ni kaba di bis'é, laga e bakoba ei bai, liberá bo mes. Sí. Evitá bo mes un bèrgwensa di ser kogí. Hinka bo den un kouchi, etc. Etc. Pa benefisio di otro. Wak e makaku ku makoei. I des, i despues di elekshon, nos bin papia tambe riba e diferente gruponan. Kiko eigenlijk ta nan deber? Kiko ta eigenlijk nan loke nan mester hasi? Kiko ta nan proposito den e lugá aki? Anto nos bai papia seriamente riba e parti ei. Pasobra gruponan ku mester dirigí, ku mester guia, tampoko no ta hasié. I nos ta nos ta mira esei, eksperensiá esei tur dia di nobo. I nos ta bai papia riba esei pa en bèrdat den e konsientisashon di e pueblo aki, di abo, nos ta bai papia riba kon nos ta kere ku e mester ta. I nos ta invitá bo atrobe. Den plenchi pa nos por papia riba tur e kosnan aki. Anto huntu nos ta mira los for di e tempu, e temporada di di kampaña di elekshon, pero ora nos tur a fria kabes atrobe, nos ta sigui papia riba e kosnan aki pa en bèrdat mira si nos ta informá nos mes òf no. Si nos ke bienestar òf no. Si nos ke progreso den nos pais òf no. Por último, promé ku nos sera, nos a kuminsá siman pasá ku nos promé lès di skibi bon papiamentu. E promé lès a pasa i hopi i i esei ta e base, e fundeshi di nos idioma. Atrobe mi tin ku bisa, si nos no kuminsá na e base, na e fundeshi di tur kos ku nos ta hasi, a lo largu nos ta bai kai chikí. Si nos ke traha un kas i si nos no traha un bon fundeshi, e kas ta basha abou. Si nos idioma ku nos ke uniformá, si nos no kuminsá na e fundeshi, Despues nos lo no tin un bon papiamentu, nos ta sigui papia i skibi papiamentu pa loko kon ku ta. Anto esei no ta nos afan. Nos ke pa nos idioma ta den bon direkshon, uniforme, kaminda nos tur por konta riba loke nos ta hasiendo. Anto ta esei ta e direkshon ku nos ke pa nos pais bai. Pues, mayan ta e di dos les. Mañana o djabièrnè? Djasabra. Djasabra, djasabra. Sorry, danki. Djasabra ta e di dos les. Nos lo ta na Skol Immanuel, pegá ku SDK, kaminda tin e marshe di e kunukeronan parti meinta. Nos ta kuminsá un or, siman pasá nos a bai te tres or i mei, no? 3 or i mei nos a bai, kaminda nos a pone di un or pa 2 or i mei, mitar di 3. Pues ainda tin e posibilidat pa sigui òf pa partisipá i bo tin ku hal in e promé les ku a pasa. Hende ta bon bini. I tur hende ta bon bini. Tur hende ta bon bini pa en bèrdat nos skibi nos papiamentu manera mester ta, den un uniformidat. I akinan nos ta sera tambe i nos ta deseá tur hende un un djabièrnè di elekshon bendishoná i si bo bai vota, vota konsientemente. Nada mas nos no ta bisa. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso i te un otro okashon ku nos lo anunsiá ki dia nos lo ta bèk. Bai bai.